My people, hey, wetin dem never see for this life, you never take your left leg waka reach there. Hotel come out since yesterday. No be me post am. I no know how the hotel take reach Very Dark Man hand, including the room wey Jollof wife enter. Dark Man post everything online, begin dey describe how dem take do am for inside. Na wetin, how una take hear, na so me still take hear. The only offense wey I do na to carry am come give una say, see wetin happen o. The next thing wey I dey see now, the people now don reach three people wey dey ask me say, "Madam, na true say the thing really happen?" I no know. I no be associate of this man. I no know whether e really happen. And some dey even ask me say, "Madam, na true say na this hotel for really?" How me go take come know, my people? Since morning, una go notice say I never post. Indeed, I dey wait for Jollof respond. Because a man wey claim say him be, no be to drink ogogoro. By now, person go post alleged hotel come out say na there dem gbench your wife. You suppose don do something, oga. Because wetin you dey look right like say na moi moi right now, eh? Before you know, your wife no go see eye, you no go see place carry eye go for where him dey there, Delta State there. Association meeting wey him dey, na so dem go dey do am say, "This one wey dem say dey gbench everywhere, this one wey hotel," you know that kind thing. Jollof now, na this junction, at this point now you suppose come defend your wife with everything wey dey in you as a man. But no, instead, Jollof dey form big boy o. Eh? Una never hear? Go Jollof page for IG. Na now him dey form big boy, dey post say him gallant. Ngwa no go gallant. Jollof, before you go meet the person wey no gallant, dem don tell you say the gallant will spoil galantia. Dem no tell you that one. Hey, yeah. You know, when you feel say na you go come drag that man for the rest celebrity, na wetin dem dey see for inside na be this. Your own time, you do worse pass that man. So you see the reason why you no even get say. You no go even fit do to fieke. Because when Jollof was reigning, then it was Jollof. That time e go set fire. E go put cook, e go dey cook all this agbo medicine. Say him dey kpai this thing, wetin dem dey call am, koro that time. That time koro dey reign. Jollof go dey talk, Jollof dey drag anybody draggable for this online. Jollof, how market? Because time is coming, that man wey una dey look so, time dey come now. Another Ratarian, because he na rat right now. Ratarian, another one wey big pass am go come drag him. Drag anything wey has to do with Very Dark Man. That one na dem dey call whatsoever a man sow, he must collect am woto woto. Okone. When the reason why I dey let una know say Jollof matter no go ever last long with Very Dark Man, the dragging no dey sweet me. I no know whether e dey sweet me. Because the fact is, Jollof no get wetin dem dey drag. Very Dark Man don see Jollof say, "This one na ogogoro don finish this one. Make I kukuma enter the wife." The wife now, wetin you talk now? You say e go gbench. Some married men are used to it already. Say their wife na gbencher. They don't care again. You see say Jollof care. So there is nothing inside Jollof wey we go fin fin o. That Jollof wey you just see, nothing. Ogogoro don kukuma finish the guy. Nothing dey there again. Na empty this thing you just see there. So we need to go back to I know say Jeremiah bloggers for this one, and as dem take dey look me. Yes. You see, Jeremiah get something to, e get. If una see this analysis now, if una no agree with me, una still let me know. Because Jeremiah, now as we dey talk him matter that day, we dey talk about court, we dey talk about miracle water, holy, holy, miracle water, holy, holy. You know, a lot dey to talk about. Before we touch, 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 Jeremiah get a lot to touch. This Ugboloko without no something now, without no flesh. I mean, bone wey no get flesh, so. Ogogoro made na you do me so. We no get anything to touch for that one body. As e him just dey now, una don kukuma touch him wife. He no care o, make una go him IG, him dey flex, him dey enjoy. So nothing to touch there. We dey wait for the guy. Na him I dey wait for. I come dey wait, make una no vex o, say I no quick bring update. He go soon come and make him come talk. He go even come with ekelebe, ofo come, fu, fu, fu. Dey wait. Erate gang, they don just kukuma kpai that one through with nothing o. Him just dey there, dey enjoy. He say, even the Erate gang, they dey under the comment section, dey say, "Oga, a dark man dey talk to you." Oga, they even carry the matter go give am for comment section. Oga, that man say they don bring the hotel come out. Oga no mind them o. Oh. You see, there's nothing there. We need to go back to where we are coming from. We need to go back to Jeremiah Hospital. You people go dey look me for far. Yes. Wetin dey do the both actress for this online? Jeremiah blogger na him come dey support, but na dem come dey sit down dey analyze am. Queen, we need to go back. What are you talking about? Make una tag that man into this video. That man, you see, Biane Ban, your sister dey call you. I no be your mate, I senior you for age. So come and sit down here and listen to your senior sister. Go back to Jeremiah. We need to go back there, 'cause that Jeremiah, you need to bring am to book. You don almost dey win that day. You just wan leave that one like that. So you dey, everything now you wan dey half am. You go carry matter reach out, you go half am. No, we need to see Jeremiah out to the end. Na through Jeremiah now we enter the Choosing. Now we don comot, Choosing now don waka their own. Those one don sing for you, they don go. We need to come back to where we are coming from. As we try to enter Ogogoro Do Me Well. Ogogoro master, that one nothing dey. That one na Ogboloko. Go and Google what is Ogboloko. Ogboloko mean bone. And bone get bone, the one wey no get flesh. How Ogogoro master, how una expect am to get flesh before? Huh? Because that one now, you don see am say e don dey touch him governor wey dey work follow. The guy don shift. Because according to that man, he say if he touch Moscow, he go touch Cameroon. If he touch Cameroon, he go touch Switzerland. So when the guy don realize now say he don touch him wife, he wan dey touch governor, the guy don shift. He don leave that man with him talk talk, 'cause that man talk for a living. That is the truth. So meanwhile, Very Dark Man, the question wey people dey ask me, na me I dey direct am to you, 'cause I no be associate of hotel sleeper. So the fact here is, where you see that hotel, who send am to you? Okay, fine. Who even tell you say person enter there go sleep with your? Another questions wey dem dey ask me say, is it true? That man, how true is it? You could get evidence to confirm am, 'cause you no go just carry come cap for us online o. Meanwhile, that man, one more thing you need to do for, you need to prove that your own, whether you be real Gabriel. The guy, which is Ogogoro master, say you be Gabriel. Eh? Indeed, me, I no fit testify because I no fit conclude, I no fit testify, 'cause I no dey there. I never see your before. So now you need to come out with immediate effect. Come let us know. Or you need to take am picture or go put am for Gistlover Telegram, make we go see am. My people, because they, see, the fact is, two things na Very Dark Man need to prove to us. You need to let us know if really you be Gabriel. Secondly, you need to not let us confirm man say Jollof indeed wife dey bench around. Whether pastor now, confirm am. Because not to now, na only hotel and the room na you bring come out. So let us know who dey there, how e take happen, how you take know, who tell you. Confirm am with anything. Like voice record, you know, that kind thing. Ah?